Bueno, muy buenas a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy es un vídeo de hablar lo justo porque hace primero bastante frío y segundo estamos ya dentro del circuito de Castellolí en la quedada, evento que ha hecho la Six2Six, que son 3 horitas de circular en circuito y luego pues me imagino que seguirán rodando y se irán a comer a un buen sitio. Así que vamos a echar un ojo porque aquí ya está el parque cerrado y aquí ya salen coches muy interesantes, así que vamos a descubrir cosas chulas. Y bueno, para entrar en calor, ya que hace un día frío, aunque hace un solecito muy agradable, aquí tenemos primer 992 GT3 que veo, con esta combinación gris y negra. La verdad que es el primero que veo, espero que no sea el último, que seguro que no será así, y la verdad que es brutalmente bonito. Ojo los asientos, fijaos ahí. Bueno, espero que aunque haya aire se me escuche bien porque estamos aquí al lado de este 488 pista que además lleva línea Capristo, va tocadito y la verdad que el spec es brutal con el rojo exterior, la llanta dorada, es un conjunto espectacular. Luego aparte toda la luna trasera, me noto que no focalizo bien, ya lo siento, pero es que hace bastante frío. La parte de la luna trasera con el motor visto es un coche que ya hemos visto en otros vídeos anteriores y la verdad que es de lo más estético. Mirad, otro coche que también llama bastante la atención es este Lambo Huracán con bastantes cositas tocadas. O sea, se ve tanto el capó que me recuerda a una preparación, no sé si no será capó Novitec o algún preparador de estos, porque cuando estuvimos hace poquito en Sudáfrica, que os dejo el vídeo por aquí arriba, había un par de Huracán preparados con piezas Novitec en carbono. Ya veis el carbono forjado, este que no es el típico acabado de carbono trenzadito, sino que es como un pulido, tanto en parte delantera, estas tomas de aire, lo que es el capó, luego también el alerón y los detalles en dorado que son tanto los soportes del alerón como las propias llantas. La verdad que es una combinación muy interesante, puede gustar un poquito más, un poquito menos este dorado con el blanco, pero la verdad que es una combinación súper interesante. Y fijaos una cosa, me resulta súper curioso en la parte del difusor trasero, esta pequeña placa, digamos, ese añadido que va obviamente con el faldón trasero. Fijaos los 4 anclajes, también para un tema de reconducción de aire, para que haya una doble capa, muy curioso. Líneas Akrapovic y lo que os comentaba del carbón forjado. Vale, ahí tenéis toda la parte del alerón, en los laterales también se ve,
los soportes dorado, llanta dorada, pinza en rojo, que el contraste es muy interesante. Y fijaos que alguna vez, no sé si os habéis dado cuenta, que por una parte está el freno de disco en rojo y más discretito en negro tenemos aquí el freno de estacionamiento, ¿vale? Lo que viene siendo la palanca, que ahora ya no hay palanca, son botones, pero ahí lo tenéis, y bien montaditos en unas Pilot Sport Cup 2 de Michelin, que esto tiene que ser súper divertido jugar un ratito con él. Y además aquí donde estamos, en Castellolí. Bueno, ya veis que ha sido súper breve, vamos a salir para afuera, vamos a ver los últimos coletazos de sonido. Vamos para allá. Bueno chicos, pues ya habéis visto que ha sido nada, llegar, grabar 4 cosas, irnos, pero por lo menos, bueno, primera visita. Sí que es verdad que alguna vez había visto de pasada la 626, no había llegado a grabar, no había comentado nada. Espero, bueno, haber hecho un vídeo pequeñito, sin grandes sorpresas, pero bueno, un poco el sonido, un poco algunos detalles de algunos coches. Así que nos vemos en el próximo vídeo. Ya sabéis que seguimos ahí dando caña, a ver si seguimos mejorando. Nos vemos muy prontito y un abrazo muy fuerte. ¡Hasta luego!